Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, di mana pun anda berada, rakan lôn, pat mantong nyang na ureuëng droeneuh. Malam nyoe, lôn peugét video saboh secara langsung khusus keu rakan-rakan lôn bandum, pengunjung channel YouTube Imran Pasé dan pengunjung fanpage Facebook Imran Samudra Pasai dan Imran Pasé, akun pribadi. Jadi, rakan lôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah, lôn peureulée lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh malam nyoe na padub-padub boh akun palsu nyang ipasang foto lôn dan iboh nan lôn. Ha, foto lôn nyang na kacamata. Teumasok channel YouTube na iboh saboh, bak fanpage na ipeugét, bak Facebook na. Jadi, pat tatanda teuma akun palsu ngon akun asli nyang ateueh nan Imran Pasé. Tanda jih kok mangat. Meunyoe akun FB Imran Pasé asli, pasti dalam sibuleuen na live, na live meudua goe, na live sigoe, dan pokok jih na video live secara langsung. Nyan akun asli, akun asli. Ya, rakan-rakan bandum. Meunyoe nyang hana pernah ipeugét video live, cuma jiposting nyang hal-hal nyang hana menarik, hal-hal nyang bertentangan dengan syariat Islam, nyan neublokir laju. Nyan kon lôn tuan, cuma jipasang foto lôn dan jituléh nan saban lagée nan lôn. Lagée nyan rakan-rakan. Lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh supaya kadang na inbox, kadang na posting-posting nyang tidak pantas, neutulông abaikan. Walaupun nyan neukalon muka lôn dan nyan neukalon nan Imran Pasé. Meunyoe akun resmi Imran Pasé, beurangkapeue mantong teuntée na secara langsung, na live. Ha. Boh akun Facebook, channel YouTube dan bak fanpage pasti na lôn peugét live. Dalam treb-treb sigoe na lôn peugét live. Lagée nyan rakan-rakan, lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh supaya bék salah pemahaman dan bék salah sangka. Bacut teuk, keu rakan-rakan lôn bandum, khusus jih nyang ka treb meungon bak Facebook dan meungon secara langsung. Nyoe damé ka 15 thon. Ha, 15 thon bukan waktu yang singkat, itu waktu yang sangat lama. Tidak terasa sudah 15 tahun. Lhée boh periode meunyoe taék bupati ataupun taék gubernur ataupun taék dewan. Bila na persoalan dan masalah yang kurang berkenan nyang lôn posting selama nyoe, neutulông telepon. Ha, ataupun tulông inbox meunyoe hana galak neumeurusan. Ha, miseue hana galak neumeurusan, hana galak neuna masalah. Tapi na posting, na postingan lôn ataupun na video-video lôn ataupun na beurangkapeue nyang kureueng paih, neutulông telepon. Ha, tapeugah haba langsung ataupun inbox. Ha, meunyoe neukomen takot eunteuk salah pemahaman cit. Nyan ban rakan-rakan. Supaya bék jeuet keu fitnah antara keunoe keudeh. Ha, meunan cit keu rakan-rakan lôn nyang saboh jamaah. Meunyoe na persoalan deungon lôn, bila nyan persoalan pribadi, neutulông telepon, neutulông telepon tameurumpok. Ha, hana tameurumpok, tapeugah haba lewat telepon, hana jiteupeue lé gob. Bila persoalan nyan persoalan menyangkut dengan jamaah, menyangkut dengan kepentingan ureuëng ramé, meunyoe lôn na bermasalah, neutulông sampaikan bak pimpinan. Nyan, lôn alamat di Nisam, teuntée na, meunyoe jamaah GAM, na panglima sagoe, na pang sagoe, na ketua partai. Nyan ban neusampaikan bak ureuëng nyan. Ha, ataupun tameurumpok langsung neusampaikan bak lôn. Jadi, jih geutanyoe ureuëng ka rayeuk-rayeuk, bék lagée lonte Medan hana soe sewa. Nyan ban rakan-rakan beuh. Bék lagée lonte Medan hana soe sewa. Meunyét-nyét, meupép-pép hana manfaat. Nyang na jicok manfaat lé gob. Nyan ban. Meunyoe tameubongkar-bongkar, ilôn na sigudang rahsia bak lôn. Lôn ureuëng meudong lam seueh prang. Ureuëng meudong hana kuteubiet saho di Aceh dari 2000, dari sikureueng-sikureueng sampai 2005. Ha, ho sit kuteubiet, kuteubiet u Lhokseumawe kuat keureuja bak BRR. Ha, lé Rekom Teungku Ni, Rekom Bang Isra. Hana kuteubiet saho. Jadi na rahsia sit bak lôn. Boh rahsia pribadi ureuëng, boh rahsia beurangkapeue. Nyan ban rakan-rakan beuh. Naseb keunoe bak lôn tuan, leubeh lam kureueng lôn tuan lakée meu'ah, sigoe teuk lôn sampoe bak ureuëng droeneuh bak rakan-rakan lôn. Meunyoe na persoalan pribadi deungon lôn, neutulông telepon ataupun inbox bak Facebook. Meunyoe persoalan ngon lôn persoalan berkaitan dengan jamaah, khusus jih jamaah GAM, neutulông sampaikan bak pimpinan GAM. Ya, meunyoe droen mantong neuikot GAM. Meunyoe neuikot GAM di bawah Muzakir Manaf, teuntée na pimpinan. Meunyoe di Pasè na Teungku Ni, di Kuta Pasè na Ableh, di Sagoe meunyoe bak lôn na Tulia jeuet neulapor, bak Inggréh jeuet meunyoe di daerah ataupun bak Uto Muin nyoe Pang Sagoe. Jeuet neulapor bak rakan-rakan sinoe di Sagoe di Nisam. Meunyoe persoalan nyan atra jamaah. Meunyoe kon persoalan jamaah, tameurumpok langsung jeuet, neulapor bak lôn jeuet melalui inbox ataupun melalui telepon. Ha, sigoe teuk lôn ulang, bèk lagèe inong balèe peureulèe lakoe. Jih hana galak lagèe nyan. Tanyoe karek rayeuk 15 thon ka damé. Ha, mbar rakan-rakan beuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.